Hello, this is Farida speaking. Let me tell you about something necessary. Just spare a few minutes, okay? Saya akan menjelaskan sedikit tentang etika batuk dan bersin. Apakah hal tersebut diperlukan? Of course, amat sangat diperlukan. What? Why? What do you mean what? Of course. Kenapa? Karena ini anggap aja orang. Misal dia batuk ya, batuk kan muncrat tuh bisa aja tuh. Jadi kalau setiap orang batuk itu udara yang dia keluarkan dari batuk itu, ya kalau di bahasa kesehatan sih namanya droplet ya. Di droplet tersebut nanti ada, kalau kayak gitu ya, muncrat kayak gitu, di sini tuh ada kuman, bakteri, virus. Dan tahu kenapa? Virus itu menyebar melalui udara. Jadi kalau ada orang batuk, ya kita sendiri kalau semisal ada orang batuk sembarangan di dekat kita juga pasti nggak suka kan. Bayangin aja kalau kamu jadi orang lain, kamu lagi batuk, ya gitulah pokoknya gitu. Jadi intinya kita nggak mau kan kalau kena batuk orang lain. Kalau ada orang batuk kan kita otomatis ngejauh ya kan. Siapa juga yang bakalan ada orang batuk terus kita bakalan ngedeket maju-maju gitu, itu kayaknya orang agak kurang ya. Jadi dalam hal ini diperlukan saling mengerti. Saling mengerti dalam artian ya saling memahami, saling menghargai. Menghargainya gimana? Kalau kita batuk, kita ya harus, makanya dibutuhkan suatu etika batuk dan bersin. Oke, sekarang pertanyaannya, bagaimana cara kita menjaga agar kita ininya etika yang harus kita gunakan ketika kita sedang batuk atau bersin? Bagaimana? Ada yang udah tahu ya? Bagaimana coba? Perlu dikasih tahu? Kasih tahu nggak ya? Oke, caranya adalah seperti ini. Ini nomor 1 dari etika batuk dan bersin. Pertama, menutup hidung dan mulut dengan tisu atau sapu tangan ketika batuk atau bersin. Kalau semisal banyak orang di dekat kita, paling nggak kita malingkan muka lah, jangan terus diadepin ke orang-orang kayak gitu. Semisal orang-orang di depan, ya soalnya kita mukanya dimiringin ke samping kanan, ke samping kiri, kayak apa kita kebalik badan terus lihat ke belakang, kayak pokoknya gitulah, terus ditutupin lah ya. Lagian kalau misal kita lagi berdiri terus ada orang bersin depan kita kan kita juga gak suka. Jadi ya diterapkan pada diri sendiri. Terus yang kedua, itu yang paling penting, tisu yang udah kena bersin, kena batuk, itu otomatis di dalamnya itu terdapat bakteri, virus, dan kayak gitulah, kuman kayak gitu, penyebab penyakit yang bisa nular kemana-mana lewat udara itu. Intinya harus dimusnahkan, si tisu itu harus dibuang ke tempat sampah. Dibuatnya ke tempat sampah loh ya, jangan ke tempat yang lain. Karena apa, bisa aja nanti kalau kita sembarangan nggak dibuang ke tempat sampah kan nanti dikiranya itu apa ya, dikira bukan tisu yang kena droplet, yang kena ingus kayak gitu. Nanti kali aja ada orang sembarangan nyentuh atau nggak sengaja kesentuhan, kasihan juga kan, rasanya kan agak nggak enak gimana gitu. Terus yang ketiga tuh, yang penting itu cuci tangan dengan menggunakan air bersih dan sabun. Kenapa harus pakai sabun? Ya biar kali aja kita tadi waktu lagi bersin atau batuk itu, kali aja nggak semuanya ketampung ke di tisu, kan bisa aja tuh nempel di tangan kayak gitu. Jadi kita butuh desinfeksi alias menghilangkan kuman yang mungkin bersarang di tangan kita. Tapi walaupun nggak kerasa nempel di tangan, apa nggak kerasa ngenain tangan, tetap kita harus cuci tangan. Kenapa? Karena tangan itu yang paling rawan terpapar kotor, enggak, bukan kotoran sih, terpapar kuman, bakteri, virus.
Terus yang keempat dan yang terakhir ya, menggunakan masker yang sekarang lagi hits di kalangan kids zaman now ya, tahu sendiri kids zaman now kan banyak yang kalau naik motor pada pakai masker, pada masuk mall juga kadang-kadang ketemu orang pakai masker, padahal kadang-kadang mereka nggak kenapa-napa, tapi sebenarnya masker itu fungsinya banyak ya, selain melindungi diri kita sendiri juga untuk menghindarkan orang lain biar nggak ketularan ya kalau misalnya kita batuk atau bersin seperti itu ya. Ya, intinya etika bersin dan batuk itu untuk menjunjung tinggi yang namanya hak asasi manusia ya. Jadi hak untuk tidak kena bersin dan tidak kena batuk orang lain seperti itu. Terus apa lagi ya? Oh ya, pokoknya kurang lebihnya seperti itu bisa diterapkan. Yang namanya etika kan nggak ada rugi-ruginya buat kita ya untuk diterapkan. Terus ada sekali terima kasih dan jangan lupa like, subscribe, dan comment. Thank you.